Ta'n kowein nemituwap ta'n Mesgi'g aq Kelu'g na etlewo'kutimki jijiqamijk, saqawe'k, gigmanaq aq gisu'k. Jijiwaqa na samaqlgay aq wejnu'kwaqsi we'jitun ta'n tlisaputa'sik weja'tikemk tet aq jijiqamijiwe'katimk. Nn kamlamun na ewe'wm etlewo'kwe aq nn situn. Aq taqawey we'jitu aq kejitu na ketloqo nutuksi. Mta ta'n kowey wesku'tm na neya'sik wla mimajiwaqnmk. Ta'n kowey gitnimewik na apoqnmasuti elt ika'q. Tet paq teskmat skwijnu weja'tikemk ta'n kowey wesku'tmek. Aq pasik ta'n teli wlitpa'sik aq ta'n tel tet paq tes kowey. Saputa'sik aq ika'q mimajiwaqnmk. Piltwi'kwenuksiap na wejkwikweyanek. Egina'muksiap na alsutmelsewinwin. Alsutman aq klusuwaqan keginu'tleweyapn. Katu ta'n mna'q wen telimikp na wjit klusin ewe'wm nn kamlamun. Ta'n tlklulan saqawe'k gigmanaq. Kwtey ta'n tlklulaq nitapaq. Ta'n tlklulaq nikmaq. Mtam sit na akutulti'k. Aq ta'n kowey tel wlnmitu na nutuksias. Muna wla pasik elt klusuwaqan elekemmtl wju'sniktuk. Katu awnaqa Eliaql musikisktuk aq gisu'kwek. Aq Eliaql msit no'kmaq eymu'ti'tij. Msit ta'n te'sit jijiqamij wettaqnewasij. Kuntal, stoqnk, waisisk, gigmanaq, ko'kmanaq, na nutuksi'kik. Msit na kowey jijiqamijiwik aq jiksitmakutijik. Katu mu klulawj na ma nutulnu'k. Miamuj na wela'matultioqik aq ala'tuoq connection. Msit na jijiqamij. Msit ko'kmanaq. Weja'tikemkek environment ta'n teli salu'kik gigmanaq aq saqawe'k ko'kmanaq. Eymu'tijik na aq elmiap apqojiklu'j klu'j weja'tikemk kamlamunk nutultaq na el ki'l. Msit no'kmaq.